Este es el precio y fecha de venta de la palomera de pochita de Chaselman. Esta increíble palomera se empezará a vender a partir del día de mañana 16 de octubre a un precio de 549 pesos, el cual incluye la palomera de pochita, unas palomitas medianas clásicas y 2 refrescos medianos. No hay como tal una lista de complejos que vayan a tener esta palomera disponible, pero siempre te puedes dar una vuelta a tu Cinemex más cercano y si la tienen exhibida es que sí la van a tener, si no puedes preguntar al personal. Y para los que pregunten de los vasos, estos se venderán a partir del día del estreno, es decir, el 23 de octubre, pero aún no conocemos el precio que van a tener. Por eso te invito a que me sigas para que te enteres de más noticias como esta.